Hai, balik lagi di channel kesayangan kita, Bella Cynthia Antika. Oke, kita mulai videonya, tapi sebelum dimulai jangan lupa diklik tombol subscribe dan tombol loncengnya biar kalian tahu ada notifikasi apa selanjutnya. Daripada penasaran, check it out, let's go. Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik lagi di channel kesayangan kita, Bella Cynthia Antika. Oke, apa kabar kalian semuanya? Semoga kalian baik-baik saja ya, amin. Semoga dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala, amin. Nah, karena tadi di sini tuh di Bogor tuh hujan, terus sekarang aku lapar, aku pengen makan. Nah, tiba saatnya nih makan, kita makan. Kali ini tuh aku mau makan biasa sih menu rumahan ya. Makannya tuh biasa ini kita ada sambal terasi. Nggak ketinggalan aku pakai petai bakar lagi. Terus lauknya itu ikan cuek. Aduh jatuh. Dan nggak ketinggalan pakai sayur tumis kangkung tuh. Oke, tanpa berlama-lama kita eksekusi aja ya, kita habisin makanannya. Nah, aku makannya kali ini pakai daun pisang tuh, biar makin nikmat makannya. Dan anggap aja ini tuh lagi makan di tengah sawah, di pedesaan gitu-gitu. Oke, tanpa berlama-lama lagi kita bakal eksekusi makanannya. Yuk kita eksekusi ya. Masih aslinya. Nih, ini nasinya udah aku masukin ke apa namanya tuh, ke atas alasnya daun pisang. Jangan lupa sambalnya. Sampai enak banget. Ikannya jangan lupa, kan dulu kan ikan. Dan tidak lupa si sayurnya. Sayur kangkung. Kita buka dulu petai bakarnya, nggak ketinggalan petai bakar. Enak. Kita buka dulu. Susah ya. Lihat, petainya tuh gede-gede banget tuh. Sumpah jatuh cinta banget sih sama petai. Sama jengkol juga sih. Tapi karena sekarang lagi banyak yang jualan petai di mana-mana, jadi kita menu kali ini sih makannya perpetaian. Lihat gede lagi kan. Durasi ya. Maaf ya. Kita buka-bukain dulu petainya. Karena ini kan baru dibakar gitu. Udah, kita tadi. Kita lama-lama kita makan. Bismillahirrahmanirrahim. Ikannya. Ikannya kita cocok pakai sambal. Kangkungnya
kangkung pakai nasi. Enak si ikannya. Ikannya pakai nasi, cocok sambal, kasih si kangkungnya. Tanya. Wah. Katanya enak banget. Ini kali ini saya coba sih ikan sama sambalnya, nasi kangkung. Enak emang. Pedesnya ini bikin sambalnya pakai cabai-cabai gitu ya. Nih nasinya, si pete, wah, tumpuk pakai kangkung, cocok sambal. Banyak pedas ikannya. Nah, ini petainya banyak dong. Kita lanjut makan lagi. Empah. Petainya gede-gede banget. Lagi aku lanjut makan, jangan lupa untuk di komen, di share, dan di like channel ini biar channel ini berkembang. Oke, aku lanjut makan dulu ya. Jangan lupa untuk di subscribe karena subscribe itu gratis. Oke. Tanya terakhir. Sudah, sampai jumpa di video-video berikutnya. Jangan lupa di subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.